Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta, ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 52, daw kaji 1 kaw na 9. Sumpyi dum ai agyi a matu, Dawi gaw Ahimelek a nta de du sai, nga nna Edom a kasha Doeg, Shawlu hpe sa shana ya ai shaloi na, Dawi a hpaji ga. Share wa e, nang hpa rai n hkru ai hta gumrawng nga n ta? Karai Wa a chyeju tut tut anga nga ai. Lau sha ai wa e, na a shinglet, dai ai kara nhki zawn hten byak ai mawng nga ai. Kaja ai hta n hkru ai hpe, dingman ai hta masu ai ga hpe nang grau tsaw nga ndai. Sela. Hkalem sha chye ai shinglet e, shabyak na ga nlang hte hpe nang tsaw nga ndai. Karai Wa nang hpe tut tut agrawp kau na ndai. Na a sum hta na shi nang hpe gare kau dat nna, dinghta ga de na na a aru hpe baw kau ya na rin dai. Dingman ai ni dai lam mu nna hkrit nga na mara ai. Shanhte gaw shi hpe mani kau nna, yu mu, Karai Kasang hta n shingbyi nga ai, shi a sutgan hpe shamyet nna, shi a n hkru ai hta ngang nga ai share wa gaw ndai wa rai nga ai, nga na mara ai. Ngai chyawm gaw Karai Kasang a nta na sit lali ai tsanlun hpun zawn rai nga nngai. Karai Kasang a chyeju hpe ngai tut nawng ahpa nga nngai. Dai, nang galaw ndai majaw, ngai nang hpe tut tut shakawn nga na nngai. Na a amying gaw chyoi pra ai ni a man e mai kaja nga ai majaw, dai hpe ngai ala nga na nngai law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.